Namen Romrangna segipa chitio, odhai 1 pod 16-ko nike agana. Maina anga nama kattana kratcha·ja. Maina bebe ra·gipa sakantina, Jihudina skang aro Griknaba ua jokatanina Isolni bil ong·a. Ine gimin, ia nama kattara gimiknan ong·a, mo, sakantinan ong·a. Ine gimin, da·alo an·chingna theme-oba donaha. Ia jokataniara pilaknan ong·a, darangnan ong·a. Na·song nambegipa ministry-ko dakenga, aro ia ministry-ara altugipade ong·ja, mo. Prison-o dangdike on·a, aro uno dongenggipa manderangna dangdike on·ani kamrang, altugipa kamrangde ong·ja. Chingoba prison ministry donga. Aro skango anga jensalo regularly ia pringni service-o skina nangjaode, bang·a changon Robibarango anga prison-ona re·angna chol ong·achim. Haida pamongrangni gisepode, angan iano prison-o, Tura jail-o jiksesa donggipa manderang donga, aro uamangara bia ka·pakuja, indiba chaplain-ni kam ka·anichi, aro nigen chingni deaconrang, aro dingtang dingtang unona re·ange skigiparangni a·sel, iamang jiksesan sakgni gisik pile Jisu Kristoko ra·chakaha. Ra·chakani ja·manora, chingade biaba ka·kujachim. Ine gimin, pamong saksako nangtelaha. Ine gimin haida jail-ode darang mandeba, Turaode haida GBC-ni area gimik darangba bia ka·aniko dakatama dakatjama uija. Indiba anga cholko man·enbana, iamang jiksesako bia ka·atnaba cholko man·aha. Changsao, Robibar salsao chinga prison-ona re·angaha. Prison-o anga skianiko dakaha. Skiani matchoto pante bi·sa, bilsi 18, 19-rang ong·gipa pante bi·sa namen chananga. Amgitchake namen bigilrang namen chananga. Ia pante bi·sako grongna amaha. Ine gimin anga bina somoiko on·aha, privately bin baksa asongaha. Jong, maikin are inona re·bajok ine anga biko sing·aha. Unon ia mande aganaha, angara area commander ong·achimaro. Area commander, dara mai ong·jok, rimang·animang inona sokbaijok. Maikin ai inona iangjok, baba seng·gnang sia chingade. Baba dongjani ja·mano chingade brangaijok. Cha·anina, ringanina, bida budina, gimiknan brangaijok. Indakmitingo, janti nang·na 10,000 on·gen, chingni iano na·a join ka·bo, ine gimin ia mande join ka·a. Finally, ia mande rimang man·enbana, jail-ona re·bajok. Gitap gitap case-rang bang·ani gimin, jokningangjahamo. Jokangoba jail-o dongahani gimin, da·ogita pora ski poraanirangko dakdapnaba, dakdapoba, bang·ede uamangna atatana skina poranako man·ana agrede gipin kamrangkode ka·nade man·jawaha. Uandakgipa obostarangmo. Indiba ia biapona re·baemingna Jisuko uie re·angpilna uamangna nanggipa chol ong·a. Ine gimin, Sastro an·chingna indake aganenga. Maina gimagiminko am·na aro jokatna mandeni Depante re·baaha. Ine gimin Sastro an·chingna aganenga. Ia gimagiminko am·na gitan, ia Gitel Jisu Kristora re·baahana. Da·o Billy Graham, changsao bini skiprakanio biko bia, ia chasongko badane aganengachim, the lost generation. Ia an·chingni chasongara Gitel Jisu Kristona re·bajaode gimagimin chasongan ong·enganamo. The lost generation. An·chingara apalgipa ramakon an·chingara re·angenga. Aro apalgipa ramani destiny-ara, bon·kamaniara siani ong·a. Sastro an·chingna agana. Ine gimin, ianonikon jokatna gita Gitel Jisu Kristo ia a·gilsakona re·baahana. Da·o story-ko an·ching name dake uia, mandeko jensalo Isol ong·ataha, Sastro an·chingna rongtalbeen agana. Isolara mandeko an·tangni jagring gita ong·atahana. Aro uaniken gimikni kosako donaha. Aro uaniken mandeara gimikni kosako sason ka·na man·gipa ong·e, Isolni ong·ataniko an·ching nika. A·bachenga odhai 1, 26, 27, 28 podrangko poraiode an·ching nikenmo. Uni ja·manode A·bachenga odhai 2-ni pod 7-ode indake agana. A·ani a·dimuoniko Isol mandeko, a·dimuoniko ra·enbana mandeko dakahana. Bimang donga, gimikan donga, indiba janggi dongjana mo. Janggi dongjani gimin mandeara robot mo. Maikoba button-ko press ka·ato kam ka·gipa gita dakenba mandeara ong·aina mamingba dongjana. Uni gimin Isolara mai dakahana, part of God's life. Isolni janggini bakko A·bachenga odhai 2 pod 7-o agana. Isolara baljanggiko skiatahana. Mandeara rangsina a·bachengjokna. Aro ka·sana, uina, Isolna ka·sapilna, Isolna damdike on·na, gimik dakna changbajokna. Aro mandeara mai dakana Isol baksa ia nangrimanion janggi tangana mo. Uni gimin ia Edenni bario uamangkora donahana, attam sal ka·sinjokode, Isol aro uamang baksa ong·na re·barongana ne. Sastro an·chingna iako agana. Indiba, ian dake daka ong·arangni jangchion, an·chingna A·bachenga odhai 3-ode mandeni obostarangko an·chingna agana. Sastro an·chingna agana, chipuara pilak ong·atgiminrangni gisepo namen cha·chipilbatgipa ong·achimna, A·bachenga odhai 3-ni pod 1-ode an·chingna rongtalbee aganenga. Aro anigen ia chipuara me·chikona chong·motan Hobaona re·baahana. Acha, Isolara na·songko ia barini bolni biterangko cha·nabe ine beng·bebehama? Namen jajatgipa question-ko sing·ahana, sing·aniko sing·ahana. Me·chikara aganahana, Hobara aganahana, ong·ja cha·toknade man·aero. Indiba, ia bario, barini jangchio donggipa, nama aro namgijagipa bolni bitekode cha·nabe, aro ukode damdiknabe ine aganane. Iako na·simang dakjokode sigen ine Isolara agana. Unon chipuara aganana sichongmotjawa. Ia biteko na·song cha·jokode Isol gitan ong·aignok ne. Nama aro namgijakoba na·simang uignok, aro na·simangba Isol gitan ong·aignok. Uni gimin, ia me·chikara chanchijokna. Aia, Isolde chingnade bon·ekode aganjajokde. Maina iako cha·ode, indake ong·gen ine, Isolde aganjajokde. Uni gimin Isolde chingnade, kakketkode aganjajokmo. Isolni kattarangkoba bebe ra·na man·jajokna. Maina diabolara namen deceive ka·ahanamo, tol·pinapahana. Da·o Sastro an·chingna Johan odhai 8 pod 44-o an·chingna agana. Ian diabolara skangonin, chengonin tol·gipanamo, togigipana, aro tol·gipana, aro tol·aniode biara namen champion ong·anamo. Uni gimin, ia diabolara ia me·chikna iako aganahana. Unon me·chikara Isolni kattarango pangchakani pal, Isolni agananiko bebe ra·ani pal, diabolni aganakosa bebe ra·aijokna. Biteko niora, aia, cha·oba tosu tosu dake nikaijokna, mikronrangba miknapaijoknamo, iako namen mikchanapjokna, namen ake cha·na sikjokna. Uni gimin mai dakjok, uko ake cha·jokna, cha·ora an·tang baksa donggipa segipanaba on·ahana, sakgnian cha·jokna. Uamang ja·manora gisikrang oako man·enbana, mikronrang oako man·enbana, nagandeko uijokna, kratcha·jokna. Bol bijakrangchi, bigilrangchi skritchue an·tangtangni nagandeaniko dondona jotton ka·jokna. Kengnaba a·bachengjokna. Attamoni Isolni ku·rangko knaora bol mitinrangchi katange dongna a·bachengaijokna, dongdona a·bachengjokna. Aro Sastro an·chingna agana, Romrangna odhai 5 pod 12-o an·chingna agana. Saksa mandechin Adamni a·selan papara ia a·gilsakona napahana. Gimikonan napahana. Aro anigen sianiara pilak manderangona sokahana. Maina pilakan pap ka·aha ine agana. Uni gimin, jail-o donggipaba, nokdango donggiparangba, mondolini ning·o donggiparangba, a·gilsako janggi tangenggiparangba, Sastro aganani gitade, an·chingara gimikan papni ning·o ong·aha. An·chingna Ezekiel odhai 18-ni pod 4-ode agana. Pap ka·gipa janggi sichongmotgen ine an·chingna Sastro agana. Unigimin, ia mande sakantian ia gimaniona re·baahana. Unigimin, what is good news? Ia jokatani nama kattara maia? An·ching iakoba uina nanga, nama katta, nama katta ine an·ching agana. Indiba da·alo anga na·simangona re·bae, face to face na·simangko sing·ode ia jokatani nama kattara maia ine anga sing·ode, haida agana jajanaba donga, mo. Sastrora an·chingna nama kattani gimin badine agana. Da·o, 1-gipa Korintirangna odhai 15. Odhai 15-ni pod 3 aro pod 4-ode rongtale Paul nama kattarangni gimin agana. Badine agana, Sastrorango segimin gitan, Gitel Jisu Kristora an·chingni pal, sko bikrotni chisolo Jisuara siahana. Aro Jisuara gopako man·ahana. Pod 14-ode aganenga, Sastrorango segimin gitan, Jisu siako ame ua chakatatako man·ahana. Unigimin, good news-ara Jisuni siani aro Jisuni chakatpilanian ong·a. Bebera na·simang Good Friday, mo, Easter Sunday ine an·chingde agana. Iarangko maniengnok mo? Maniama manija? An·ching gimikan mania mo, a·gilsak gimikkon an·ching iako mania. Unigimin, an·ching iako gisik ra·atenga. Unigimin Sastro indake aganenga. Maina gimagiminko angna aro jokatna ine mandeni Depante re·baaha. An·chingara gimikan gimaahana. Unigimin Isaia 53-ni pod 4-ode badine agana. Isaia 53-ni pod 6-o, mongsongbate pod 6-o, an·chingna rongtalbee indake agana. Isaia 53-ni pod 6-o indake agana. An·chinga pilakan mesrang gita brangaha. An·ching sakantin an·tangni re·ani ramachin pil·angaha. Aro Jihova an·ching pilakni namgija dakaniko uni kosako gataha. Unigimin Sastro an·chingko aganenga, man·gope ia inclusive language-o aganenga, an·chinga pilakan mai dakana, mesrang gita brangahana. Sanoni brangahana, Isoloni an·chingara brangaha. Unigimin, an·ching pilak sakantin an·tangni re·ani ramachin pil·angaha ine agana. Aro Jihova an·chingni pilak namgija dakaniko uni kosako gataha ine aganenga. Unigimin mande jatara gimikan Isoloni brangahana. Angaba brangaha, na·aba brangaha, entire a·gilsako atchigipa mande gimikan skia man·gipaba, man·gijagipaba, gimikan an·ching Isoloni re·angaha mo. Isol gri an·ching janggi tangaha. Mijao chingni mondolio ia coach mande saksa bia napolaha. Bia police department-o intelligence branch-o kam ka·gipa mande ong·achim. Bilside 35-rang ga·akangaha. Ia mandeko anga baditaba salna counsel ka·aha. Ia mandeara Hindu background-oni ong·a. Hindu toromko ra·gipasa. Bang·ede Hinduism-ni gimin anga uipaja, indiba skango chingni Union Biblical Seminary, Pune-o poraimitingo, jadoknade chingna ia Hinduism-ni gimin skie on·ani gimin adita Hindurangni giminba angaba uipa ma·sipa. Uni gimin bisongni cycle of birth. Uamangni janggi tanganiode, mai dakana, janggi tanganiara bonchongdikjana mo. Da·alo anga Brahmin ong·e atchienbana, anga namgijako dakenbana anga siangaha ong·ode, angade low caste-o atchitaigenna. Aro ia low caste ong·e angni janggi tangmitingo, anga maikoba namjabatgipa kamrangko ka·enbana anga siangaha ong·ode, angade mandeba ong·e atchijanaba dongjok. Uno atchiode angade achak menggo ong·jaode maiba matgring ong·e atchignok. Indiba uno anga name daktaia ong·ode nama gadangona uandaken life cycle-ara bonjana mo. Uni gimin bia aganenga ma·sipilja chingni Hindurangkoba ine agana. Uni gimin anga bina aganjok, chingni uiani gitade, angni skia man·ani gitade, na·songode Isolba bang·ana. Maina 33 crores of gods and goddesses. Isolba me·a me·chikrangara crore 33-rang dongana mo. Unigimin chibima dal·aba Isol, dolong badiaba maiba dakgipaba Isol, giting dal·aba Isol, banoba maiba dake ong·katoba Isol, Sachin Tendulkarba Isol ong·angaia mo. Unigimin ua daken bisongnade Isolba bang·ana. Unigimin bia agane confuse ong·pilapamong chingade ine agane mo. Unigimin anga iarangko agane aro gipin toromrang jedake Islam. Islamba Mohammed, jean Islamko a·bachengatachim, biaba an·tangni giminan sure ong·ja. Aro angaba iani gimin uija, bini aganani mo. Unigimin ia Islam toromko ja·rikgiparangba darangba iako uija. Buddhist, Buddhaba an·tangba agana, angaba iako uija mo. Unigimin gimikan confuse. Unigimin darangba Isolona re·banan man·jana. Re·banan darangba man·ja. Indiba Jisu Kristoni gimin Sastro agana. 1 Timothy odhai 2. 1 Timothy odhai 2-ni pod 1-gipao Paul Timothyna seatgipa chitio ia Gitel Jisu Kristoni gimin andake agananiko an·ching gisik ra·atgen. Iako anga bina poraiatenbana, bina Jisuni gimin anga explain ka·e on·aniko dakaha. 1 Timothy odhai 2, pod 5, pod 6-o. Maina Isol saksan gnang, aro Isol aro manderangni baltigipaba saksa. Ua mande Kristo Jisu, ua pilakni gimin piokanini an·tangko on·a. Unigimin, Isol aro mandeara ia papni a·sel separate ong·ataniko man·aha. Isolara rongtalgipa Isol ong·a, aro mandeara papo ga·akgimin ong·enbana mandeara gimikan papi ong·aha. Aro Isol aro mandeni gisepona re·bana gitade papni a·kuang donga. Unigimin ia Jisu Kristoara pap aro Isol, papi aro Isolni gisepo nangrimatgipa, baltigipa gita dake re·baaha. Unigimin anga picture-rangko mesoke, Sastroniko bina talataniko on·engachim. Unon ia mandeni jakrangni iano kimil donggiparang gimikan chadoaha. Bini be·en gimikan an·spo ong·kataha. Skiba, skiba. Angni changsaba ian dakgipakode knapakkuja. Anga maina Jisuko ra·jawa? Maina anga Jisuko angni ka·tongo anga jokatgipa Gitel ine ra·jawa? Angaba ra·egnok skigipa ine ia mandeara namen Jisuko ra·chakna sikaha. Aro chinga mija Sukrobar pring 8 bajiode bina kam ka·enbana biko napolataniko dakenbana kamrangko chu·sokataha mo. Uandake ia gimao dongenggipa manderangna jokataniko ra·bana gita Gitel Jisu Kristo re·baahana. Chong·mote an·ching context-ko niatode, jensalo Jisu Jakiasni nokona re·baengachim, ia Jakiasara namen mane cha·gipa mo, kajina gilgipa. Aro ua somoirango ua Roman sorkarina kam ka·enbana kajinarangko togie togie manderangoniko ra·gipa. Unigimin namen mane cha·a mo. Namen mane cha·a. Unigimin indakgipa mande ong·achim. Unigimin Jihudi manderangni mitchiako man·gipa, namnikgijaniko man·gipa, manderangni namen nina skijagipa mande, ia dakgipa mande, ia mandeara ong·achim. Bini ka·tongo haida tangka paisarang donga, kusi ong·ja, katchaja, maina bini janggi tanganioba biara gimao janggi tangenga mo. Ian dakgipao janggi tanggipa mande ong·achim. Jisu re·baenga inako knaora, Jisuni giminde biaba knabejokna. Uni gimin ia Jisu Kristoara mai dakgipa mancha, mai dake daka, mai dake ong·gen, uarangko uina bilongen sikbejokna. Uni gimin biaba Jisuko nina ialpaoba, mandeara kan·dikana jokona, uni gimin nikpajana, uni gimin te·rek bol da·oba dongaengane. Mo, Israel a·songo da·oba dongaenga, bini gadogipa ua dongaenga. Ia bolo gadoahana. Bipeko cheksio biaba Jisuko nisoahana. Jisuara biko nikataha. Jisuara biko nikatjok, aro jensalo Jisu ia Jakiusko nikatora, Jakiuskora maiko nikatana, iade gimaenggipa mande, mo. Unigimin Jisuara nikatana, gimaenggipa. Da·alo na·a asongenga, ka·dingsmitenga, indiba Gitel Jisu Kristoni mikromde nang·koba nikenga, mo. Nang·koba nikenga, nang·ni giminba, nang·ni gisik ka·tongrangni giminba name daken uiatenga. Iade Simsang songmani bimingode, mondolini bimingode, register-ode bimingde donga. Indiba janggini bimingode bimingde dongpakuja. Jisude nang·ko nikatenga. Unigimin Jisuara nang·koba grongnade siken. Ia Jakiuskon grongna sikahana. Unigimin Jisuara Jakiusko aganahana, Jakius, darangba Jisuna aganja, Jakiusde te·wekbolo gadoe nang·ko sengsoengane, ine Jisuna aganja mo. Indiba Jakiuskode nikatahana. Nikatenba mai dakjokna, bimingko minge okamataijokna. Maina, ia Jisu Kristoara mai dakana, salgini askirangkoba rongprakprakkon biming minge okamana mo. Million-ni million ong·atgiminrang gnang. Indiba rongsakoba ua gualjana mo. Da·alo an·ching iano asongode, Gitel Jisu Kristo an·ching sakantini bimingrangkon gisik ra·atenga. Aro an·chingni status-ko uienga mo. Ia mandede gimaenga. Gimaon dongengkua. Biade paponide an·pilkuja. Uni gimin biade paponi re·bapilna nange. Ia patoko donggipaba apsan. Jailer-ba apsan. Iako name dake uienga mo. Uni gimin Gitel Jisu Kristora mai dakana, ia gimagiminrangko jokatna inean ia a·gilsakona re·baahan. Uni gimin bhajane aganenga. Gimagiminrangko am·na aro jokatna ine Gitel Jisu Kristo ia a·gilsakona re·baahan. Da·alo anga na·simangko sing·ode, na·aba jokataniko man·pajokma inode, bang·arangan jaja jiji daknaba donga. Ade name dakede sure ong·ja. Haida siani ja·manosa uinaba donga, pamong angade iakode talie agana man·jajok. An·ching aganaba donga. Indiba Sastrode an·chingna iako uie ma·sie janggitangchinan an·chingna agana. Angni Kristoko am·beani somoirango bilsi 16-rangsan ong·aiane, angba nambe. Haida ia an·ching baksa re·bagipa, chingni pagipa, Ongdore sakgipin, bin baksan apsan, figure-ba apsan ong·aia, ku·rangrangba apsan ong·aia. Angko biap damsao Sastro skio, janggi jokani gimin salgichi re·na man·a, uko skanggipa changna anga knachenga. Angni ka·tongkode capture ka·a gita dakaijok, grima gita dakaijok. Ango nokona re·ange bang·a sing·anirang re·baa. Mainasa chingni mondoliora ia janggi jokani giminara skiskajasa? Maini iakora manderangna pamongrangara talate on·jaengasa? Angni gisikona sing·ani re·baa. Isol pam·ani ango bate bate sokbaa. Aro finally, anga angni janggi tanganio bilsi 16-san ong·aenga. Uno anga Hawakana mondolini chadamberangni BYF-ni evangelistic retreat ong·atgipaona angaba re·angjok. Attam-anti Sastro skipakanirangko knaa. Aro iako knae, namen an·tangni paprangni gimin convict ka·aniko, papi ong·aniko uie, Isolona gisik pil·na sike, angni mikchirang baksa, anga namen ka·a be·anirang baksa, Isolo kema bi·e, Gitel Jisu Kristoko angni jokatgipa Gitel ine ua salo ra·chaka. Uan angna turning point ong·jok. Ua salan angni paprangko kema ka·aha ine angni uie ma·sie janggi tangani ua sal dipet angona re·baaha. Uni gimin Jisuara maina re·baahana, anggita gimagiminkon, nang·gita gimagiminkon jokatna ine ia a·gilsakonade re·baahana. Uni gimin Jisuni atchina skangan, jensalo Josepara Mariamko bia ka·na ine engage ka·ahana mo. An·chingni A·chikni agan bewal gitade, chawari sing·jokmo Josepkoba, chawari sing·jok, ku·bak ku·chakjok, bia ka·na tarikrangko tik ka·piljok. Indiba, mai ong·ahana? Ia Mariamde oko jango kejokna, Josepnide ong·pajana uaba mo. Josepara uko uijokna, aya, namjajokde da·ode. Angni bina ka·sapabeachim. Biade da·ode gipinoni so oko kengjok. Aya, angke kamjajokba. Ayao Mariam, na·ara maina angko indake togijok mo. Maina angko indake dakjok? Angara nang·na ka·sachim. Angara nang·ko sengachim. Nang· baksa bia ka·pana ine angara sikbeachim. Indiba na·ade angko indake togijok. Unigimin angade nang·kode bia ka·na man·jawaha. Un walode Josepde tusioba, mo, longan mikchirang ong·enggen, grapenggen, balisrangde sosienggenok mo, an·ching chanchiatna man·a. Namen ka·abeenggen. Tusiangahana biaba. Jumangba ong·ja, maiba ong·ja dakoran, Isolni sa·gre re·baa. Isolni sa·greara aganahana, Josep, na·a Mariamko an·tangna jikgipa dakna kenna nangjawa. Da·o bini ok ning·o dongenggipa bi·sade darang gipinoni ong·ja, Gisik Rongtalgipaoniso ong·a. Aro Josepna aganaha, Mati odhai 1, pod 21-o badine agana. Ua depanteko ba·gen, aro na·a uni bimingko Jisu mingna nanggen. Name knatimbo, uni ja·manode, sa·greara badine aganahana, ua an·tang manderangko uamangni paprangoniko jokatgen. Unigimin, Jisu Kristoara ia a·gilsakona re·baon jokatgipa ong·e ia a·gilsakona re·baahana. Unigimin, ia Lukara bini sea nama kattao badine aganenga, mandeni depanteara gimagiminko am·na, an·ching gita gimagimin manderangko am·na, aro an·chingko jokatna inen ia a·gilsakonade re·baahana. Da·alo anga sing·ode, na·simangko sing·ode, nang·koba Jisu jokatpajokma inode, haida bang·aranga nangaba mondolini roll book-ode dongade dongpara, ine bimingba. Roll call ka·paengode biming mingode donga, ine an·ching ku·chakatgenmo. Jihova angko nirikgipa ong·a, ine manderang aganatgenmo. Mitamde sastroni podrangko quote ka·enba aganatgenmo. Indiba, ia Kristoara nang·ko jokatgipa ong·chongmotjokma? Da·alo an·ching sing·ode bang·arangan haida jaja jiji dakani dongnaba donga mo. Ianan Gitel Jisu Kristo re·baahana. Aro ia sal somoirango, an·chingni pulpit-rango, YouTube-rango, manderangni, an·ching A·chik manderangni skiprakanirangko, dingtang dingtang rokom skiprakanirangko nikenga. Mingsako anga namen observe ka·enga. Angni observation-o mingsako anga namen gisik ra·atenga. Indiba, iarangko ka·gipa gimikan mai dakana, they never preach on repentance. Gisik pil·ani giminde skiprakanirangde dongja. Isolni ka·saaniko an·ching agana, indiba mandeni gisik pil·na nanganikode an·ching guala. Aro skianirang dongja. An·chingni pulpit-rangoba uandaken an·ching ong·aia. Unigimin manderang gisik pil·ja. Unigimin sastroni an·chingna skianiara maia? Jisuni Sermon on the Mount, I mean, Jisuni skanggipa skiprakaniko an·ching gisik ra·ama. Markni sea nama katta, odhai 1, pod 15-o badine agana. Salgini songnok sepangaha mo. Isolni songnok namen sepangaha. Unigimin, mai dakana, gisik pil·bo aro nama kattako bebe ra·bo. Jisuara skianiko on·a. Da·alo an·chingko sing·ode, na·a gisik pil·jokma? Gisik pil·a ingiparangko manderangni ma·sianide, bia ka·na skang pile kan·chae, okochango kee, bimikkang nikaha, bia ka·na manderang dolgni tom·aha, bia ka·na nangenga. Da·o A·chikni niam gita, an·chingni Kristian bewal gita, andake dakgiminrangkode an·ching jolong milong bia ka·atna man·ja. Unigimin an·ching mai dakana gisik pil·chengna nanga, ne? Unigimin manderang gisik pil·anina re·bagnok. Isolni mikkango, manderangni mikkango, manderangni mikkangchikoba niatna ka·jajokba. Uni gimin A·chiko nichongmote janggi tanganio name janggi tangna man·jajok. Guale chinga dakmanaha. Uni gimin mondolioba chingko kema ka·pachina, Isolba kema ka·pachina ine chingade mol·molpaengachim. Manderang agananiko daka. Ukon an·ching mondoliba iakon dakrongengani gimin andaken ra·chakaenga. Indiba iade genuine gisik pil·ade ong·ja. Mo. Uni gimin godly sorrow. An·chingna 2 Korintirangna odhai 10-o an·chingna iako agana. An·chingni papna duk man·manchae an·ching sorrowfully an·chingni Isolona re·baanide ong·ja iade. Indiba an·ching genuine repentance-ko niatna sikode, Luk odhai 15-o ia branggipa depanteko an·ching niatode an·ching nikgen. Bia an·tangni branganiko uiaha, rusianirangko uiaha, mamanti namgija dakanirangko uiaha, a·gilsakni gita darangba biko dakchakna man·jaha, kangal cha·a-siani sokbaaha, akal karap biko srapaha, unon gisik ra·atana. Apani noko tangkana kam ka·napgiparang mangmang bang·na batede cha·anirangko man·paina dongna. Angade man·e cha·gipa mandeni depante ong·oba, angade brange iano singa sia. Angade ino dongode siaigna. Angade apanikode tangkarangko ra·e katbajok. Uni gimin angara apako maikrike mikkang ka·kuja. Uni gimin apaona anga re·baanade mingsasan choljok. Re·angaignok, apana angade agangen, Apa, angade gual u·ianiko dakahane. Nang·ni de ine mingnaba angade krajajok. Maina angade tangkarangkoba ra·bajok, rusie galmanjok, gimikkon nosto ka·manjok. Na·aba angko kema ka·china, Isolba angko kema ka·china, ba pagipaona re·baahana. An·chingara indake gisik pil·bebejokma, Kristoko ra·chakbebejokma? An·ching da·alo niatna nanggen. Jensalo ia dake re·baahora, pagipara chel·ao nikatahana. Niate niora, depante dakede nika. Re·angnitingode rup rup gananirangko gana. Namen bimang sila, namen kari pilonge ong·katanga. Re·bapilode ba·ra chola obosta dongjajok. Kni chita aro rama re·arang rongreng chongcheng okkriani amgijarang baksa re·bako nika. Pagipani ka·tong ka·abejok. Depanteko nikaton chel·aona dariangaha ine agana mo. Katangjokna. Depanteko gipakejok. Depante aganaha. Angni ia obosta ong·a. Angko kema ka·bojok. Anga nang·oba kema bi·a. Isoloba angade kema bi·a. Pagipa depanteko gipakaha, ku·dimaha, pilak kema ka·anirangko dake, jakstemrangko ganataha, jakoprangko bina namgipa jutarangko ganataha, gana chinani aro bini brangaoni re·bapilani, gimanioni re·bapilanina katchani alaniko dakna matchu bi·sa milgipako doke alaniko dakaniko an·ching gisik ra·a. Uni gimin, ia gisik pil·anio gimanioni re·bapilenggipa mande sakantinan salgiode katchani gnangna. Uni gimin, an·ching sakanti papo gimagiparang, uandake an·ching Isolona re·bapilani donggenchim ong·ode, Sastro aganenga, salgiode namen katchani gnang. Uni gimin papi saksanan indake katchani dongode, indide bang·a manderang Gitel Jisu Kristoko ra·chakode, baditan katchaniko ra·bagen. Uni giminsa Jisu agana, badine agana, Lukni sea Nama Katta, odhai 10-ni pod 20-o Jisu badine agana, anga na·simangna Sastroniko poraiatna. Ia mandede mikosoniko ong·akon mingama, ong·jakon mingama ine na·simang angni gisiko angko chanchina skangan, anga iako poraiatode nambatsranggen mo. Lukni sea Nama Katta, odhai 10, pod 20. Iano badine agana. Indiba, gisikrang na·simangna bamani gimin Katchanabe ine aganenga mo. Namgijagipa gisikrangko bamatna man·ani giminde katchanabe ine aganenga. Indiba salgio na·simangni bimingko seahani giminsa katchabo ine aganenga mo. Unigimin Sastro an·chingna agana, maina Parape·a odhai 20-niko niode, pod 11-oni an·ching pod 15-ona niode, an·ching maiko nikgen, last and the final judgment day. Bon·kamgipa bichal ka·aniko an·chingna agana. Aro ia bichal ka·aniora mai dakana, ki·taprang gnangna mo. An·chingni Kristona janggi tanganima, janggi tangjama, an·chingni Kristian ong·e Jisuko ja·rike an·chingara maidake janggi tangaha, uarangkoba record ka·anirangde dongana mo. Uarangkoba record ka·ani dongana, plus gipin ki·tap dongana. Janggini ki·tap. Ia ki·tapara mai dakana, Kristo Jisuko bebe ra·giparangni bimingrangko ia janggini ki·tapon seana. Paul bini chittirango agana, amika, jeni bimingkon janggini ki·tapo seaha, ia jongada noabe, iamangni bimingrangde janggini ki·tapo donga. Mai dakgiparangko seana, jemangan Jisuko angni jokatgipa Gitel ine ku·rachakenbana, ra·chakgipako sakantiko ia janggini ki·tapo seani gnangna. Unigimin ia janggini ki·taponiko badalgena. Ia ki·tapo nang·ni bimingko nikjajokode, jringjrotni wa·sariona gualatani ong·gen. Changsao Sonibar atamo, A·chik a·songni damsao, program dal·begipa programo, ia final judgment day-ni gimin anga skiengachim. Aro bang·a manderangan Kristoko ra·chaktokaha. Pringo anga, bisong pringode, Robibar pringode Bible study-na donjaha. Indiba manderangni nangnikaniko nike, manderangara re·baeaha, pamong skinaba donga inenbana. Unigimin anga re·baani gimin, manderangara bang·baani gimin, gitik gitak anga Bible study maiba inenbana ra·na gita nangjok. Aro skianiko dakmitingo budepa mande saksa re·baaha. Bilsi 80-rang bataha, kni gimikan bokaha. Mande rama re·narang namen dake feeble ong·aha, bilakjaha. Bia ki·sango re·bae asonge senge dongaha. Bible study ra·a kantasarangni ja·mano, matchotani ja·mano, manderangko anga watataha, giljachi tarie re·bana, cha·e ringe aro miksue re·babo inenbana watataha. Unon pamong, uni pamong angchina ia budepako tom·baaha. Angni mikkangona re·baa. Ia budepa angni mikkango grapjok. Grapenbana, ua angchiko nie mol·molaha. Skigipa, skigipa, angni bimingkoba ia janggini ki·tapo sena gita angkoba dakchakbo. Unigimin anga namen ka·sachakjok ia budepana. Biko mikkanggipa bench-o asongataha. Chokkiko ra·bae anga bin baksa agangrikaha. Atchu, na·a Jisuko basakoba nang·ni ka·tongona dake bi·achi ra·chaka dongama? Sastrode agana, Romrangna odhai 10, pod 13, Gitelni bimingo bi·gipa pilakan jokatako man·gen. Jisuko nang·ni jokatgipa ine na·a ra·chake bi·arang dongama? Dongkuja ong·ode, napolade napoljok angaba, angni bimingkoba mondolini biming roll-ode donga. Unigimin bina maidake Kristoko ra·chakna nanga, uarangko anga explain ka·e on·jok. Explain ka·e on·ora, skigipa, angara da·o Jisuko ra·chakna man·kugenma? Angade bilsi re·angbejok. Namaina man·jawa. A·gilsako be·eno janggi tangenga dipetde Isolni ka·saaniko sakantian ra·e re·angna man·a. Salrangde bang·janaba dongaha, bilsirangde bang·janaba dongaha, da·alo na·a Kristoko ra·na man·gen. Unigimin maidake Kristoko ra·chakna nanga, uarangko dakchakenbana, maidake Kristoko an·tangni ka·tongona okamna nanga, uarangko anga agan talate on·enbana, biko Kristoko ra·chakataha. Ra·chakatani ja·mano anga adita sastrorangko talate, bon·kamo anga Johan odhai 5, pod 20. Johan odhai 5, pod 40-o indake sea. Beben anga na·simangna agana. Angni kattako knae, angko watatgipako bebe ra·gipan, jringjrotni janggiko man·aha. Knatingbone atchune, unigimin bina agana. Maiko man·ahana, Jisuko an·tangni gisik ka·tong gimikchi, angni jokatgipa Gitel ine bebe ra·gipan, jringjrotni janggiko man·aha. Iade mai tense-o aganenga na atchu, iade past tense-o an·chingna aganenga. Unigimin man·aba donga, namede uijane, haida ja·manose uigen inede aganja. Indiba sure ong·en aganenga, name daken aganenga. Jringjrotni janggiko man·aha. Sawa aganenga na atchu? Sastro aganenga. Sastroara sani katta ong·ana? Isolni katta. Unigimin atchu, da·o na·a Jisuko nang·ni jokatgipa Gitel ine ra·aha ong·ode, na·ade jringjrotni janggiko man·aha. Iade Reverend S K Sangma agana ong·jane, unigimin anga bina talataha. Uni ja·manode, bichal ka·ona re·baja. Mainigimin bichal ka·ona re·baja ine aganenga? Da·o anga bina ia Parape·a odhai 20, pod 11-oni 15-ona segipako aganaha. Ia final judgment day. Ia final judgment day-ona re·bagiparangde, na·simang name dake Sastrokoba badale poraie nibo, darangba ia bichalo chadenggiparangde, saksaba jokataniona re·bajaha. Gimikan norokni wal·sarionan re·angtokaniko an·ching gisik ra·atgen. Mainigimin ia bebe ra·giparangara bichalona re·bajawahana, maina bilsi 2000-na skang jensalo Gitel Jisu Kristo ia sko bikrokni chisolo siaha, Reverend S K Sangmani papni giminan Jisu Kristode bichal ka·aniko man·e siaha. Da·alo Reverend S K Sangma ia Jisu Kristoko an·tangni jokatgipa Gitel ine ra·chakahaode, pamong ka·enbana Sastro skianigimin, Isolna dangdike on·anigimin Reverend S K Sangma jokaha ong·ja. Indiba sawa jokatahana? Reverend S K Sangmara Jisuko an·tangni janggi tanganio jokatgipa Gitel ine ra·chakahanigimin, Gitel Jisu Kristoni jokataniko man·aha. Unigimin ia jokataniko man·gipa manderangde ia bichal ka·onade re·bajawahana. Maina papni bichal ka·anikode 2 Korintirangna odhai 5 pod 21-o Paul indine agana. Papko uigijagipako ua chingnigimin papigipa dakaha. Gitel Jisu Kristora unsalo an·chingnigimin ua papibegipa mande gita ong·ahana. Aro jensalo ua chisolo sichakmitingon an·tango ua papni bak balrangko an·chingni ma·manti batanggimin da·o ong·enggipa aro ong·gnigipa gimikkon Gitel Jisu Kristora an·tangona ra·ahana. Unigimin Matiko segipa, Mati odhai 27-ode an·chingna gisik ra·ata. Jisuara jensalo a·gilsako a·ao konta 3-mangna andalani ong·on, Jisuara game chrikahana, "Eli, Eli, lama sabaktani?" O angni Isol, angni Isol, na·a angko maina watgalaha? Maina Gitel Jisu Kristoara ua somoiode angni papko ra·aha, nang·ni papko ra·aha. Gitel Jisu Kristoara pap dongjachim, Ibrirangna odhai 4-ni pod 15-oba agana, ua pilak gitan majoaniko man·ahana, indiba ua on·tisaba pap ka·jahana, indiba unsalode Jisuara angni paprangko ra·aha, nang·ni paprangko ra·aha. Ia rongtalgipa Isolara mai dakahana, Gitel Jisu Kristoko watgalaha. Unigimin Jisuara game chrikaha. O angni Isol, o angni Isol, na·a maina angko watgalaha? Ia papna bichal ka·anikode sko bikrokni chisolon Jisu ra·manaha. Unigimin da·alo S K Sangma Gitel Jisu Kristoko bebe ra·a ong·ode, Isol angchiko niaton angni paprangkode nikjawahana. Jisuni an·chichi su·sranggimin. Unigimin Jisuni an·chiara angnade passport gita ong·a. Salgiona passport gita ong·a. Da·alo nang·ko Jisuni an·chichi su·srangjokma? Jokataniko na·a man·jokma? Iako an·ching uie da·alo an·ching janggi tangenga. Aro gittamgipaode agana, siaoni janggiona ga·bataha. Papni dormaha sia ong·a. Sianiara pilakkonan rebaa. Indiba, Isolni an·chingna on·aniara Gitel Jisu Kristo indin jringjrotni janggiko on·ani ong·a. Uni gimin ia nama kattako ra·bana, on·na, jokatna Jisu Kristora re·baa. Aro Zakiusara bini nokona Jisuko rongnapa. Aro ia mandeara an·tangni batanggimin togie ra·gimin tangkarangkoba, anga je manderangonikon anga togie ra·achim Gitel, anga donane, anga on·pilengane, anga uamangna on·pilengane. Pilak togigiminrangonikoba anga iarangko dakpilengane. Genuine repentance-ko an·ching nikatenga. Da·alo an·ching ian dake ong·a. An·ching mingsa gitko ring·na sienga, organ salgipa jerakode tarie dongsona man·gen mo. 109, Chimik dilsa an·chin gape. Nibe iako ring·na skang, an·tangko an·ching ring·ode asonge ring·na man·a gita mo. Nibe anga ring·na skang saksa mandeko agana sikenga. Ia mandeara namen git ring·na changana, Isolna ka·sagipa, namen popular ong·gipa, mingsinggipa, Isolna janggi tanggipa mande ong·achim. Salsao bia be·en an·sengjaha. Aro be·en an·senggijarang bari batani gimin ia mande an·tangni sepango dongenggipa hospital-ona re·angaha. Hospital-ona re·angora doctor-rang biko check ka·aha, test ka·na nanganirangko test ka·aha. Finally, ia mandeni sreko niahaora, ia mandeni sreora cancer ong·ahana, tang cancer ong·ahana. Uni gimin tang cancer ong·ani gimin, ia cancer-ni spread ong·aniko stop ka·na gita ia bini srekode baitaba portion-kode ratna nangahana. Aro bina aganahana. Ia sreko operate ka·ahaode, na·ade ku·sik agana man·janaba dongaha, gitrang ring·na man·janaba dongahane. Maina bang·en iano dongahani gimin, bang·a portion-kon ratna nanggnok. Uni gimin, na·ade janggi tangani salrang dipetde, ia operation-ni ja·manode, na·ade ku·sik agana man·jawaha, na·ade mamungkoba dakna man·jawaha, gitba ring·na man·jawaha. Uni gimin, na·ara badia gitko ring·na namnikbata, chinga nang·ko namen uia, na·ade Isolna ka·sagipa git ring·gipa mande ong·a. Badia gitko na·a ring·na namnikbata? Hai ia operation theatre-o na·a chanchienbana na·a ring·bo. Operation theatre-o biko palango toataha. Anesthesia on·na skang ia mandeko git ring·tana aganaha. Ia mande nitoe chanchijokna. Adita chanchiani ja·mano hum ka·na a·bachengahaja. Hum ka·enbana bon·kamao bia ia gitko ring·aha. Chimik dilsa an·chin gape, Jisuoni joka. Papirang un ning·o sripe, paprangko gimata. Anga ra·a, da·o ra·a, Jisu angna sijok. Un gamchatbea an·chichi, paponi joknok. Jensalo bia ia gitko ring·a matchota, biko anesthesia on·aha, operate ka·aha. Niba operate ka·ani ja·mano, ia mandeni janggiara binona re·bapiljaha. Joljol je Isolon bia bebe ra·achim, jenan ua ka·sachim, jeni giminan bia ring·na sikachim, ua Isolona nambata knatobata gitko ring·na ua rimanganiko man·a. An·ching da·o ring·gen, indiba iako ring·na skang anga mol·molna sikenga. An·chingni gisepo, Jisu angni jokatgipa ine an·ching uijaode, hai an·ching an·chingni paprangoni gisik tangtango an·ching an·pilna. An·pilenbana, an·ching Gitel, angaba nang·ko angni jokatgipa Gitel ine ia salo anga ra·chakenga ine, an·chingni gisik ka·tongrango an·ching ku·rachakna, aro bi·na, aro mol·molna, aro niken an·ching ia gitko ring·na mo. Uni gimin, an·ching gimikan asonge ring·gen, indiba saoba ia saloba, Isol angnaba aganaha, Angaba Kristoko ra·chakna nanga, angade indakede ra·chakpagija. Na·a mondolini dikon ong·naba donga, dilgipa ong·naba donga, ma·gipa ong·naba donga, pagipa ong·naba donga, pante me·sa, chongipa bi·sarang ong·naba donga. Isolni Spirit nang·na aganaha ong·ode, ian, iako anga on·kangenga, Gitel, angaba nang·ona re·baenga ine an·tangtangko commit ka·gipa ong·ode, jinmarang asongoma, na·ade nang·ni commitment-ni gita, na·ade chadenge ring·ataibo. Angnade lap dongja, darangnaba lap dongja, indiba je Isolan nang·ni commitment-ko nika, ua uia aro ma·sia, aro ian nang·ni Kristona on·kangani ong·gen mo. Unigimin chimik dilsa, an·ching gape, Jisuni joka, an·ching agre.